ТӀокӀаб бекӀочӀони, салават гьадин битӀа нусго нухалъ. Нилъ ахӀдолелъул, тӀоцебедаса байбихьун нилъ ахӀдола, жинде гӀадин авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьулев чи дуниялда гьечӀила абула нилъеца, абуларищха? Дида цӀехан дидаги гьединго ккола, мисалалъе. Амма цинги гъосе салават битӀи букӀа, гъосул нухда нахърилълъин букӀа, гъос гьабураб жо гьаби букӀа, гъолъухъ балагьараб мехалъ, цинги гъода боцаниха, цинги мун вокьулев чиясулъ ватуларо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله, хириял диналъул вацал. Жакъа гӀемераб тӀамач буго гьаниб цебе. Гьанже Аллагьас нилъее гьаб тӀаде бачӀараб рузман къоги баракат, рахӀматгун бачӀараб батаги, Аллагьас нилъедаса балагьал нахъе унел, рахӀматал тӀаде рищунеб къолъунги гьабеги. Нилъеда лъалаха рузман къо нилъер бусурбабазул гӀидил абула халде. Нилъеда кидаго рузман къо баркула цоцазда, цинги рузман къоялъул бицуна, рузман къоялъ ракӀарула, цинги рузман къоялъул хиралъи нилъеда лъалеб буго, нилъее лъикӀаб нареха, рас гьанже гъодагӀан баркула бугедас нахъе, щиб жоги нилъеца баркула бугеб, кинаб къо, гъоб къоялъ гьабураб жоялъул кири щиб букӀунеб, цо гъодинабщинаб лъалеб бугони, нилъеда дагьабги лъикӀ ракӀ бачӀуна гъоб баркизе. Гьанже рузман къоялъул хӀакъалъулъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Анасдасан бачӀараб хӀадис буго: хӀакълъунго рузман къоялда жаниб 24 сагӀат бугоха. Нилъеда лъала бокьараб къоялда жаниб 24 сагӀат буго, рузман къоги гьел къоялдасан кколелъул. Гьеб рузман къоялда жаниб Аллагьас гӀемерал жужахӀ тӀадал гӀадамал цоги къоялъа рикӀкӀинчӀогон, именно цохӀо рузман къоялъ Аллагьас 600 000-го абулеб бакӀги буго, цоги батӀа версияги буго, гьебщинав чи Аллагьас жужахӀалдаса тархъулила именно рузман къоялъ, жужахӀ тӀадал рукӀарал чагӀазул. Гьединго рузман къоялда жаниб бугила сагӀат Аллагьас нилъер дугӀаялъе жаваб гьабулеб. Рузман къо, гьединго рузман къо бугила бищун лъикӀал къоялдасан, жидер тӀаде бакъ баккарал къоялдасан бищун лъикӀаб къо бугила, анкьил къоялда жаниб бищун хирияб къо буго рузман къо. Нилъеда лъала гьанже рузман къоялъулги хӀикмат. Гьанже анкьда жаниб цо къоялъ рузман къо гьабун буго, гъолъулги хӀикмат буго, анкьда жаниб цо нухалъ гьадиналъ вацал ракӀарун, цоцазда рихьун, цоцазда баркун, квер бачун, цоцазе гьимун, гьагъаб хӀикматги буго цо рузман къоялда жаниб. Гьединго лъагӀалида жанибги бугелъул ГӀарафа къо мисалалъе. Гъолъулги хӀикмат буго, лъагӀалида жаниб цо бакӀалъ ракӀарулареха киналго. ГӀарафалде цо бакӀалъ ракӀарула. Рузман къоялъги машгидалда цо бакӀалъ ракӀарула, рихьула, квер бачуна, гӀемер-гӀемер вихьичӀел чагӀи рукӀуна. Гьединго лъагӀалил жаниб гъодинаб нилъер анкьил рузман къо гӀадаб къо бугила ГӀарафа къогиха. Киналго ракӀарула гъура, цоцазда рихьула, баркула. Гьелцинги рузман къоялдехун нилъеца хасаб кӀвар кьезе ккола. Гьединго АхӀмад бин ХӀамбал, гьев вугоха, рахӀимагьуллагь, нилъер цо мазгьабалъул имам, гъос абула буго, жив рузман къоялде хасаб куцалда хӀадурилила. Хасаб къайдалда хӀадурила жив именно рузман къоялде. Гьанже нилъеда лъалаха рузман къоялъ чордезе суннатаб буго. Берцинаб махӀ гьабизе суннатаб буго. Гьанже кӀал ккураб мехалъ исключение буго, хоба, кӀал ккун моцӀалъ нилъеца махӀ гьаризе лъикӀаб гьечӀелъулха. Ну, хутӀараб заманха, мисалалъе, лъагӀалил хутӀараб заманалда берцинаб махӀ гьабизе лъикӀаб буго, берцинаб ретӀел рецӀел лъикӀаб буго. Цинги цо-цо чияс кӀвар гьабичӀогун тула рузман къо, рузманалъул какха. Даже абулел имамзаби руго, дуца гӀузруги гьечӀогон рузман биччани, дуе лъикӀаб бугила садакъаде динар кьезе. ГӀузруги гьечӀогон. ГьедигӀанги кӀвар бугеб жо буго рузман къо. ТӀатӀалаго дуца рузман, кӀиго рузман, лъабго рузман дуца биччани, гьев чи вугила исламалъул квар мурдада нахъе рехарав чи вугила гьев. Гьелцинги гьанже байчӀониги щибин букӀунеб ракӀалде ккечӀогон. Гьанже мисалалъе, росулъ гьечӀев чи вугони, бокьараб нилъер Дагъистаналда рузман балареб бакӀ гьечӀелъул. Росулъ ватӀне щвечӀони вугелъул аха. Даже нилъеда абулареха, сафар гьабизецин дуе рузман базе щолеб гьечӀони, рузман базе щолеб дуе сафар гьабизецин лъикӀаб гьечӀо. Сафарабицин лъикӀаб. Рузманалде дуе щолей тӀуда лъалеб буго, сафарабизе бегьуларо дуца. Сафаралде кканиги рогьалил кака гӀуж щолелде къватӀив вахъуна, мисалалъе, цо рузманалде щолеб бугони батӀаби бугоха. Гьанже ресги бугелъул нилъее, бокьараб бакӀалъ как базе, рузман базе. Гьанже нилъер Дагъистаналда гӀадин цониги бакӀалъуб гьечӀилан гьереси лъугьинароха. Гьанже гьаниса, мисалалъ, росулъа къватӀире рахъани нилъ, нилъее машгидал малъичӀогун, заправкабада руго нилъее санагӀалъи гьабе гьарун. ГьечӀо как тезе нилъее, дуца как щайин бачӀайилан абураб мехалъ, жиндица бакӀ щвечӀила чияс абизе бакӀ течӀоха, мисалалъе. Именно машгидалги заправкабигицин рукӀине кколароанха нилъее как базе ккани. Ну, гьедигӀанги Аллагьас нилъее кьун буго рес, нилъеца гъодаса пайда босе ккола. Пайда босичӀони, нилъеда кӀал гьикъула. Нилъеда цинги гъобщинаби Аллагьас нилъее кьураб мехалъ, шукруги гьабизе кколаха. Аллагьас шукру гьабуни, нигӀмат цӀикӀкӀине гьабичӀого тезего теларилан бугоха. Шукру гьабичӀеб нигӀмат Аллагьас нахъе босулила, шукруги гьабичӀого нахъе босараб нигӀмат цӀакъ къанагӀат гьабизе бугила Аллагьас кӀиабизе нилъее кьей. Нилъеда шукруги гьабичӀого Аллагьас нигӀмат нилъехъа нахъе босани, цӀакъ къанагӀат гьабизе бугила гъоб нигӀмат нахъеги кӀиабизеги нилъее кьей. Гьелцинги шукру кидаго букӀине кколаха, бокьараб жоялъулха. Именно цохӀо нухада машгидал рукӀин гуро, бокьараб нилъее кьураб сахлъи букӀа, нилъее кьун бугеб рес букӀа, бокьараб шукру кидаго даимго гьабизе ккола. Гьанже цо чияс ракӀалде ккезе рес буго, мисалалъе, жо мискин чи вуго. Жо мискин чи вуго. Цоги чи вихьулаго ресалда вуго. Жо щайда гьадин тун вугилан суал бачӀине рес буго, мисалалъе. Гьанже гъодинаб суал дур бачӀараб мехалъ, дуде Аллагьас абуни, дуе берада бихьиги, дур гӀиндуда рагӀинги, дур хьвадизе хӀатӀазе сахлъиги, къаркъалалъе сахлъиги гъоб лъица кьураб жо? Гьанже просто дуе мисал дуде абуни, гьеб дурго канлъи бихьи, жинде бичен гьадагӀансеб гӀарцудали абуни цониги чи разилъулароха. Дуе щиб кьуниги разилъуларо именно гьединаб жоялда. Дуца хал гьабе гьанже, гъодин дуца хал гьабуни, дуе Аллагьас кьун бугеб цохӀо къаркъалалда бугеб жо малъани, нилъеда рикӀкӀун лъугьунареб гӀанасеб багьа буго Аллагьас нилъее кьун. Шукру гьабизе кколаха. Чан чи вугев унтун гьечӀониги, унтун гьечӀониги, рузманалда вачӀине кӀоларев чан чи гьечӀо. Мисал бачани, дур нилъер къватӀирего гӀолохъабиха, мисалалъе. Рагъда ругел чагӀи. Гъозие бокьулареб рузман базе. Бокьулареб гъозие рузман базе. Лъие бокьулареб? Бусурманчи рузман базе бокьулелъул. Базе кколелъул нилъеца. КигӀан бокьани щола гьечӀогури. Сахав нилъедасаги сахав чиясе щола гьечӀого рузман базе. Гьединго унтарав чи, мисалалъе, нилъелъги гӀузру камурав чи вукӀунаро, машгидал вачӀине кӀолав вугони. Шукру гьабеха гьелъухъ. Гьав инхирасул кӀудияс абун буго, кӀудияс сорогъо унтараб мехалъ, цониги жамагӀат как машгидалда гурин баларав чиги вукӀун, гъос абун буго аскӀор чагӀазде. Нужеца хал гьабейилаха, гьабсагӀат унтиялъ жинда как базе кӀола гьечӀел. Гъоб унтараб мехалъ инхирасул кӀудияс абун буго. Жинда как, жамагӀат как толарев чиясе, жамагӀат как толарев чиясе как базе кӀунгутӀи, гьеб кӀудияб балагьлъун рикӀкӀинарищха чияс, нилъеца рикӀкӀине ккола динго. ЖамагӀат толарев чиха, мисалалъе. Нилъеца фаризаяб какалъул гуро суал бугеб, жамагӀат как толарев чияс. Гъодин абун буго гъос. Вот гъодинал чагӀи руго гьечӀогъол. ГъодагӀанасеги кӀвар кьола жамагӀат какде, гъодагӀанасеб кӀвар кьола суннаталде. ЖамагӀат как бе суннатаб бетӀа. Дуца жамагӀат как бачӀуни, дуца щайила бачӀарага мунхизе ихтияр букӀунаро гӀадамасул. Нужебго 27 нухалъ цӀикӀкӀун щола. Дуца цо как бала буго, дуе кири щола буго 27 нухалъ бара гӀадилан. ЦохӀо как баялъухъ. Гъоло гъо буго Аллагьас нилъее кьо рахӀмат. Босеха, 27 нухалъ босе. Гьединго ГӀали асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, абулеб буго, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, рузман сордоялъ ГӀали асхӀабас абулеб буго: «МархӀаба сордоялдеха, мархӀаба сордо», абулеб буго, лъикӀ бачӀараб сордойила, гьединаб гьеб сордо чанго чиясул, чанго чи жужахӀалдаса тархъулеб, чанго гӀемерал чагӀазул мунагьал чурулеб, гьединго рохел бугила гьединав чиясе гьеб сордо чӀаго гьабурав, гьеб сордоялъул ургъел гьабурав. Нилъеда лъалаха, мисалалъе, гьанже рузман сордоялъ рузман къоялъ салават битӀизе лъикӀаб бугила абуна, нилъеца абуларищха салават битӀизеха. Гьанчи рузман сордоялъ нилъеца итак битӀулаха гьаниб, машгьидалде ракӀарун, щибаб рузман сордоялъ 100 нухалъ салават битӀула нилъеца. 100 нухалъ битӀула. Гьанчи гъоб салават гьанив ванчӀо чиясги рокъобги бегьула битӀизе. БитӀаниха. Ну, амма битӀуларо. Нилъедаго бочун абула буго, рокъов вугони битӀуларо, гъолде регӀуларо нилъ. Машгьидалда вачӀани, дуца битӀула гъоб, дуца гьаниб битӀула чагӀи ратулелъул. Гьелъинги щибаб рузман сордоялъ салават битӀула нилъеца гьаниб. Бокьарав гьитӀинав, кӀудияв, херав, гӀолохъанав вачӀине кӀолев бокьарав чияс ихтияр буго, вачӀунего вачӀун, чӀаго гьабеха, тӀокӀаб бекӀвечӀони, салават гьаги битӀа 100 нухалъ. Нилъ ахӀдолелъул, тӀоцебе дидаса байбихьун нилъ ахӀдола, жинде гӀадин авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьулев чи дуниялда гьечӀила абуна нилъеца, абуларищха? Дида цӀехан дидаго гьединго ккола, мисалалъе. Амма цинги гъосие салават битӀи букӀа, гъосул нухда нахърилълъин букӀа, гъос гьабураб жо гьаби букӀа, гъолъухъ балагьараб мехалъ, цинги гъолда боцаниха, цинги мун вокьулев чиясулъ ватуларо. Вокьулев чияс малъараб гьабулелъул нилъеца. Вокьулев чияс абураб гьабулелъул нилъеца. Абуларищха? Даже нилъее вокьулев чияс цо, гъосухъан цо гьитӀинаб мунагь букӀа, гъосухъан цо ошибка ккани, нилъеда гъо бихьуларо. Щай нилъее гъо вокьулелъул? Цинги авараг вокьулела, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьулаги ахӀдун. Гъосие салават битӀиялде эрга щвараб мехалъ, а, битӀичӀониги бегьулеб батила, дие итак вокьулелъул гъовлеги абун, гьедин тӀубаларелъул. Итак вокьулев чияс битӀула гъо. Гьел цинги гьеб рузман сордоялъулги гьеб буго. Гьединго Аби Гьурайрат, разияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадис буго, ХӀакъ ТӀадегӀанав Аллагьас рижанила къоял, гьединго гьел къоялда жанисаги бищанила рузман къо. Анкьида жаниб бищун буго рузман къо, бищун хирияблъун. Аварагас, гӀалайгьиссаламас, абула буго, гьеб рузман къоялъул хиралъи цоги къоялда данде ккун, жиндир умматалъул цоги умматалда данде ккун хиралъи гӀадинаб бугила. Нилъер уммат, нилъ лъикӀал рукӀиналъ гуреб, нилъ аварагасул, гӀалайгьиссаламас, уммат букӀиналъ хиралъарал чагӀи руго нилъ. Чанги аварагзабацацин жидее бокьила гӀена МухӀаммад аварагасул умматалдасан рукӀинейила абураб жо буго. Значит, нилъеда ракӀалде ккезе болаха, нилъ бищун лъикӀал уммат, нилъ лъикӀал рукӀиналъ, нилъ лъикӀал рукӀиналъ буго жо гурого. Нилъ 100-гӀан лъикӀал гӀадамал рукӀунелъул. Гъоб буго нилъ аварагасул, гӀалайгьиссаламасул, умматалдаса ратиялъ буго жо буго гъоб хиралъи Аллагьас нилъее кьун. Гьединго Жабир бин ГӀабдуллагьидасан бицараб хӀадис буго, щив чи вугониги рузман къоялъ хварав, Аллагьас гьесда тӀаса гӀазаб борхилила. Гьединго Аллагьас гьесда кьабилила шагьидасул бича, шагьидасул хиралъи кин букӀуна, шагьидасул щолеб хиралъи, гьединаб хиралъи кьолеб буго Аллагьас рузман къоялъ хварав чиясе. Дуца хал гьабе, гьанже гъоб бугоха рузман къоялъул хиралъиялъе гӀоло бугеб жо. Рузман къо гъодинаб хирияб букӀиналъ бугеб жо буго гъоб. Нилъеца цинги гъодагӀан хирияб рузман къо нилъеца тӀасамаса биччанцизе бегьуларелъулха, Аллагьас нилъее ресги кьун букӀагун. ГӀумар асхӀабасе абулеб буго, аварагас, гӀалайгьиссаламас, абун буго ГӀумар асхӀабасе: «Я ГӀумарила, гӀалайка биссалатил жумугӀати, дуца тӀадчӀей гьабела, рузманалда тӀадчӀей гьабела дуца, рузман къоялда. ХӀакълъунго, фаиннагьа тагьдимул хатӀая кама ягьдиму ахӀадукум тураб мин даригьи». Гьеб рузман къоялъ гьелъ биххулила дилаха. Мисалалъе, нилъеца цо къед букӀа, ракь букӀа, нилъеца биххизабураб мехалъ щущан унариха гъоб. Значит, мисал, цо гӀерикъ бугони, нилъеца гъоб биххизабуни щущан унаха гъоб. Гьедин биххулила Аллагьас дилаха нилъер мунагьал. Гьеб цо рузман къоялъ тӀадчӀей гьабуни. Гьединго абулеб буго, гьебго ГӀумар асхӀабас абулеб буго: «Ма мин гӀабдин игътасала явмал жумугӀати лиссалати илла хаража мин зунубигьи каявми валадатгьу уммугьу». Щив чи вугониги, гьечӀилалъ гьединав лагъ щив чи вугониги, жив чордон рузманалъул какие, рузман къоялъе чордон, Аллагьас гьев киналниги мунагьадаса вацӀцӀад гьавулила эбелалъ гьабураб лъимер гӀадин. Гьедин вацӀцӀад гьав. ГьедигӀанги лъикӀаб буго рузман къоялъ чордезе. Просто суннатаб черх чуризелиги, гьаб тӀасабиха лъим биччана, риидал итак бокьулелъул лъие чордела-чордела рукӀине. Просто гьаб ният гьабун чордеха, ракӀалде ккараб гӀоло. Бокьарав чиясе ккелес буго, вагь, кӀалалъ абизе кӀочана гуро дидайила, аби ракӀалде ккелес буго. Дур ракӀалде кканищ, рузман къоялъе чордезелиги гьабун. Чордана, тӀобана. Кири щвана дуе, лаб кинабго кири щола дуе цинги. Гьединго абула буго: «ما من عبد خرج من بيته لصلاة الجمعة إلا شهد له كل حجر ومدر ويستغفر له كل حجر ومدر وكل تراب يمشي عليه إلى الجمعة». Щив чи вугониги рузманалде къватӀив вахъун, гьесие нугӀлъи гьабичӀогун толарила гьев тӀасан хьвадараб ганчӀица, гьев тӀасан хьвадараб ракьалъ. Гьединго гьез мунагьал чури тӀалаб гьабула гьесие, гьев тӀасан хьвадарабщинаб жоялъ нугӀлъиги гьабулеб буго гьесие. Гьединго гьесие мунагьал чурайги Аллагьасе гьаризеги гьарулеб буго. ГьедигӀанги хирияб буго нилъее рузманалде рачӀин, рузманалде ин, гьебщинаб жоялъ нугӀлъи гьабула. Гьанже мисалалъе цоги абула. Гьанже как ахӀулев чияс как ахӀуларагӀанщинаб жоялъ нугӀлъи гьабулеб буго. Гьав чияс гьадин как ахӀана. Гьединго букӀуна. Гьанже мугӀрузде нилъ бокьулъа чангес рохьоре нахӀне дуре одехалъ ине бокьулъа. Гьанже мугӀруде тӀаде рахараб мехалъ, цӀалулеб специально цо дугӀа буго. МугӀруде тӀадеги вахун, цӀалулеб дугӀа буго: «يا رؤوس الجبال فاشهدوا أن محمدا صلى الله عليه وسلم». Гьанже дугӀа буго, гьечӀо, дуца нугӀлъи гьабе, мугӀрул, киналго мугӀруде обращаться гьабун абула буго, нужеца нугӀлъи гьабе, хӀакъун дица ТӀадегӀанав Аллагь цо вугилаги абула буго, авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьесул авараг вугилаги абула буго, или абураб дуца абуни, гъол киназул дуе нугӀлъи гьабулеб. Гьанже нилъеда ракӀалде ккезе буго мисалха. Кинила гъоз нугӀлъи гьабулеб, рухӀ гьечӀеб жоялъ? Нилъ гӀадал чагӀазда, рухӀ лъезе кӀварав Аллагьасда гъозда нугӀлъи гьабизе кӀолелъул. Гьеб Аллагьасе захӀматаб жо бугеби, бокьараб рухӀ бугеб, рухӀ гьечӀеб бокьараб жоялда нугӀлъи гьабизабизе Аллагьасе захӀматаб жо бугеб ракӀалде кколеб цониги чиясде. Гьабщинаб гӀалам бижарав чияс Аллагьасе бокьараб жоялда нугӀлъи гьабизабизе, гьеб проблемайищ бугеб? Нилъеца рузманалдаса хадуб, нилъеда лъалаха, гъоб анкьго нухалъ АлхӀам, анкьго нухалъ Къулгьу, Фалакъ, Нас цӀаларищха? Значит, нилъеца гъоб гьадин просто гьабизе жоги тӀамун, рикӀкӀине жоги кӀочон цӀалулеб гуро. Гъоб хасаб гъолъул кири буго нилъее. Гъолъул кири буго нилъее. Просто нилъ рузманалде рачӀуна, нилъеца кӀвана халатги гьабуларо гьечӀе. Нилъеца кӀвана халатги гьабуларо, чӀаго чӀамучӀлъи чӀун букӀине. Рузманалде рачӀараб мехалъ анкьда жаниб цо къолъ гъоб буго гьечӀищха? Ну, цо-цо чи вукӀуна, щибаб какде хьвадулев вукӀуна цо-цо чи. Цо-цо чи вукӀуна, гьоркьо-гьоркьо вачӀуна. Цо-цо чи вукӀуна, рузманалде гурун вачӀунаро. Гьанже анкьда жаниб цо нухалъги Аллагьасул рокъов вачӀарав чи цо сагӀаталъ гьанив чӀунлаги гьам расги лъунарелъул. Гъоб цо-цо бакӀ хъван букӀуна гьадин, гьа цо-цо гъоб машгидалго цо как балел молитвенный комнаталъ гъодна ба цо-цо бакӀ цебе чӀван букӀуна, ле, как балудла, мун гӀедегӀу гейладла, гьеб дуе как базе заман кьурабги, цинги мун къватӀиве ун гъолъ ургъи гьечӀун хех гъобги бан, гьеб дуе заман кьурав щунча Аллагь вугила. Ва цо-цо бакӀ хъван батила гьечӀе. Гьелъ цинги нилъ цо гьанир рачӀараб мехалъ, анкьан цо нухалъаги, цо 10 минут цӀикӀкӀун гьаниб бани лъикӀаб бугелъул. Нилъ руго гьабсагӀат Аллагьасул гьалбалада ругони. ТӀечӀо Аллагьасул рокъорлъа нилъ ругел. Гьаб я дир рукъ гуро, я нилъер цонигиз рукъ гуро. Гьаб буго Аллагьасул рукъ. Нилъ руго гьабсагӀат Аллагьасул рокъор ругел чагӀи. Цо анкьда жаниб цо сагӀаталъе вукӀине дун Аллагьасул гьоболлъухъила ракӀалде ккезе кколелъ нилъеда. Гьелъ цинги гъол-гъол АлхӀамги нилъеца цӀалулеб, гъоб Къулгьабиги гъозул гӀемераб кӀудияб кираби руго. Щуго минут гьанивги чӀун, цӀалана гъобги, анаха къватӀиве, дугӀаги гьабуна. Гьабизе лъалеб бугони, лъалареб бугони, гьабулесе аминги бачана. ГӀедегӀуги, кӀванагӀан цо нилъ рукӀине бегьуларо, машгидал жанир рачӀараб мехалъ, гъоб ахирзаман гъодин рукӀинилан амугелъулха. Нилъ рукӀине бегьуларо, зазда чӀарал хӀанчӀи гӀадин чӀун рукӀине бегьуларо нилъ машгидал жанир. Нилъ рахӀаталда рукӀине ккола машгидал жанир. Гьаб Аллагьасул рукълъидал, гьаб цониги чиясул бакӀ гуро. Гьаб буго Аллагьасул рукъ. Щивав чиясул ихтияр буго гьаниб. РахӀаталда гӀодов чӀун, ракӀ парахат букӀине ихтияр буго щивав чиясул. Гьелъ гьанир рахӀаталда гӀодор чӀа. Гьаниса къватӀире гӀедегӀичӀунха, просто нилъеда ракӀалда бухӀизе бугеб жо буго. Щай нилъеда ракӀалда бухӀулеб? Нилъ, мисалалъе, метер, сезе, лезе, кида-къаде хвезе ругелъул нилъ. Нилъеца гьаризе буго, цохӀо нухалъ ла илагьа иллаллагь абизе виччайила жо дуниялалде. Гьаризе буго щивав чияс. Нилъее къваригӀине буго гъоб, амма риччаларо. Цо нухалъ хвана, лъугӀана, тӀокӀаб нахъе чи виччаларо. Гьелъ гьанир рукӀаго, кӀванагӀан. Гьаб нужеда дица кидаго абизеги абулаха, дун машгидалдаса вахъунаро, гьанив вегун дун чӀунил абулеб гуро, дир тӀоцебе диего абулаго жо буго гьаб. Дица кидаго абуларищха, гьелъ нужеда кидаго ракӀалда щвала, тӀоцебе диего бицунеб буго, дунго бичӀчӀизе вукӀине, нужги чӀезе рукӀинеха. КӀвана максимально рес букӀун, именно гьанже гьаниве щвечӀони, нилъер чанго мажгит буго. Просто как ахӀурараб мехалъ, 10 минут буго гьеб жо. Нагагь 10 минут чӀей кӀолев гьечӀони, чӀей, кидаго какие чуралда вукӀа. Какие чуралда вукӀа кидаго. Къамат гьабураб мехалъ, 3 минуталъ машгидал жанив вукӀине гӀаги аха. 10 минуталъ чӀезе кӀолеб гьечӀониха къамат гьабизан, 10 минуталъ, 15 минут букӀунелъул. Кидаго какие чуралда вукӀа, гьебги кутакалда лъикӀаб буго. Кидаго какие чуралда вуго чи, гӀибадаталда вуго чи вуго гъов. Гьелцинги какие чуралдаги рукӀун, 2 минут байха машгидал жаниб. Цо дагьаб как халат варав чи вугони, 5 минутги букӀаха. Гьелцинги, диналъул вацал, кӀванагӀан машгидалъугун гьудуллъи ккве. Гьеб буго нилъ Аллагьас щибизе рижун ругел. Нилъ рижун руго гӀибадат гьабизе. ГӀибадат нилъеца кин гьабуниги, нилъее кири щола. ГӀибадат именно машгидалда букӀин гуро. ГӀибадат буго дуца дурго хӀалалаб магӀишаталъун лъимал хьихьи, гьебги гӀибадат буго. ЛъикӀаб рагӀи аби, гьебги гӀибадат буго. ХӀалалаб боцӀи тӀалаб гьаби, гьебги гӀибадат буго. Нужего гӀибадат гьабизе нилъ рижарав Аллагьас рукъалъ, ахир нилъеца машгидалда абуларищха? Цо-цо гьоболлъухъ вачӀа гьесухъ, Аллагьасухъа. Нилъеда лъала, цӀализе лъалев чи вугони, Суратул Кагьф цӀализе лъикӀаб буго рузман къоялъ, кутакалда лъикӀаб буго. Аллагьас гьев чиясе нур кьолила, Аллагьас гьев чиясе нур базабулила абула, Суратул Кагьф цӀалулев чиясе рузман къоялъ. ГӀемер жо гьечӀо ва гъоб цӀалун, цинги дуда, мисал, гъоб цӀализе кӀолеб гьечӀони, лъалеб жо цӀалун, цо рузман къо букӀингӀаги нилъеда чувствовать гьабулеб куц букӀине ккола нилъер. Цо дагьаб цӀикӀкӀун гӀибадат гьабизе бегьулелъул, нилъ лъилъ рижарал чагӀилъидал. Гьаниб бицине гӀемер жо буго, нилъеца халат гьабиларила абун бугелъул. Нилъеда лъала цоги, диналъул вацал, гьанже рузманалде тӀоцеве вачӀарав чиясе варанил садакъаде кьураб гӀадаб, кӀиабилеб сагӀаталда вачӀарав чиясе цинги гӀака кьураб гӀадаб, цин лъабабилеб сагӀаталда вачӀарав чиясе цинги гӀанкӀу кьураб гӀадаб, цинги ункъабилеб хоно кьураб гӀадаб, гъодан кираб гьечӀищха, тӀоцеве вачӀанагӀан, тӀоцеве вачӀарав чиясеги, имамас Аллагьу акбар как буккунеб мехалъ вачӀарав чиясе цохӀого жо букӀунаро. БукӀинищха? ГьедигӀан несправедливо жо гурелъул шаригӀат бугеб. ТӀоцеве гьаниве вачӀун игӀтикафалъул ниятги гьабун, гьабсагӀат дуе гьанир руго игӀтикафалъул ният гьабе. Жанир руго намаз, дица ният гьабун суннат игӀтикафалъ чӀезе ракӀалде ккабуна ният, просто щибниги абичӀониги, рагӀи дуца абичӀониги гӀибадаталда вукӀуна мун. Цинги гьединлъидал нилъеца дуда кӀолеб бугони варанил садакъа кьезе, нилъеда кӀоларо варанил садакъа, гьабсагӀат бокьарав чи нилъеда ан варанил садакъа кьезе кӀолеб щибда гӀелан нилъеда кӀолароха, мисал, ва багьа рухӀлаха. Ну, цо дагьаб рузманалде цо дун вачӀани, варанил кьурада кири щола. ГӀака кьезе кӀолеб гьечӀони, цо дагьаб цо дун вачӀани, гӀака кьурада кири щола. Бихьула Аллагьас нилъее гъудагӀанги раси гуреб жоха, нилъ итак нилъеца гьабизе кколеб гьечӀищха, рузманалда рачӀа итак кколелъ нилъ, гъоб нилъер тӀадаб бетӀуда. Мун цо дагьаб цо дун вачӀани, Аллагьас дуе гьагъадин кираби кьоларо. Гъоб щай нилъее Аллагьас гъудагӀанги рокьулел рукӀиналъуге жо буго. Нилъеца гъоб лъимал, Аллагьас тӀад лъун бугеб жо буго нилъеда как, гьечӀищха? Нилъер ракӀ бухӀула лъимал как базе рахъинаризе. Амма гъоб ракӀ бухӀи гуро. Нилъер ракӀ бухӀизе ккола гъол жужахӀалъе ккеялдаса. Аллагьасе гӀадин жиндирго лагъ цониги чияс вокьуларо. Амма нилъер цо чиясе тӀаде унти биччани, цо чиясе тӀаде балагь биччани, цо чиясе цоги бокьараб хӀалбихьи гьабуни, нилъер ракӀалде ккезе буго, жинде щайила гьаб гьабулеб, ракӀалде ккезе бегьуларо нилъеда. Щияв чиясул хӀалбихьизе буго Аллагьас. БатӀа-батӀа куцалъ. Цоясе магӀишат кьун хӀалбихьизе буго, цоясе унти биччан хӀалбихьизе буго. Гьелцинги нилъее дугӀа гьабизе ихтияр кьун бугелъул, нилъеда цинги гъов ГӀабдулхӀамид афандияс абурал рагӀаби абизе бегьула кидаго. Балагьалги риччан, сабру гьабизе тӀамичӀого, нигӀматалги кьун шукру гьабизе тӀаме Аллагьила гьаризе бегьулелъул нилъеца. Гъоб дугӀа гьаризе бегьула. Кидаго гъоб гьарулел ракӀалде бегьула нилъ. Гьединго цоги нилъер букӀуна, диналъул вацал, гъоб хутӀба жо гьабулеб мехалъ кӀалъалел рукӀуна нилъ. Гьаниреги рачӀун, цинги хутӀба гьабулеб мехалъ гьаги кӀалъачӀун чӀезе кӀолареб куцалда рукӀине бегьуларелъул нилъ. Гьеб мехалъ гьанивего вачӀун хутӀба гьабулаги кӀалъала вугони, цинги жанив вугевщинаб мехалъ кӀалъала вугони, гъосие рузманалъул кири щолароха. ХутӀба гьабулеб мехалъ, просто ишги тун гӀенеккун чӀа. Иншаллагь, Аллагьас нужее кириги кьела, Аллагьас рахӀмат гӀатӀидабиги буго, Аллагьас кьезеги кьейги, кидаго рохалидаги тайги.